Baik, berjumpa kembali di channel Project Engineer. Kali ini saya akan bagikan tutorial cara mengganti ataupun mengcustom shortcut pada SketchUp. Jadi fungsi shortcut keyboard adalah memudahkan Anda untuk menjalankan perintah-perintah dengan cara menekan keyboard Anda. Jadi Anda tidak perlu menekan tool ini karena mungkin Anda juga lupa letaknya. Nah, Anda bisa menekan huruf-huruf keyboard Anda setelah Anda men-setting keyboard Anda menjadi shortcut pada SketchUp. Caranya itu Anda klik window, kemudian Anda klik preferences. Nah, di sini Anda klik shortcut. Di sini Anda bisa mencari perintah yang akan Anda jadikan shortcut. Ini Anda juga bisa mengklik di sini. Namun jika Anda bingung ataupun Anda malas mencari satu persatu, Anda bisa mencarinya di sini dengan cara ketik shortcut, ketik perintahnya. Misal saya ingin mengubah ataupun menambahkan shortcut pada dimension, saya ketik saja dimension. Nah, ini kemudian di sini klik, saya masukkan huruf D. Nah, kemudian klik tombol ini plus, kemudian klik OK. Jadi ketika saya ingin membuat dimension, saya tidak perlu mengklik ini, cukup ketik huruf D saja pada keyboard, kemudian klik di sini. Nah, ini langsung keluar perintah dimensionnya. Ataupun jika Anda ingin mengganti ini, klik window, klik preferences, mengganti shortcut yang sudah bawaan dari SketchUp. Ini udah bawaan dari SketchUp. Anda bisa menggantinya, yaitu ini. Anda klik di sini, klik hurufnya di sini, kemudian Anda klik minus, kemudian Anda klik di sini. Misal saya mau mengganti dengan huruf T, kemudian ini klik tombol tambah. Oh, berarti kalau seperti ini udah digunakan di perintah lain. Saya klik tidak, saya kembalikan saja. Ini saya hapus, saya kembalikan saja huruf O seperti semula, kemudian klik tambah, kemudian klik OK. Nah, saya klik pada keyboard huruf O. Nah, ini otomatis langsung ke perintah orbit. Jadi seperti itu cara mengcustom shortcut pada SketchUp. Untuk tutorial SketchUp ataupun Autodesk, AutoCAD, Autodesk Revit, Anda bisa mengunjungi channel saya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa tekan subscribe, like, dan share. Ataupun jika Anda ingin komen tentang video ini, Anda bisa komen di video ini. Terima kasih.